من سرطان ويس ولا شيء سوي ياتنا إنه يحنطور ربايا مصر وأنا قانا لقداسي وأنا بيجينا يعني استطاعت أقول لا شو ولا شيء سوي ياتنا وأنا مصر يا مصر وأنا بيجينا أنا هدو يحنطور وين هذا أصلا عند باستر الله باستر ما دس بلوت كونه دس بلوت الباستر بس كايس family حوريان how are you Korea are you from Somali I'm from Somaliland oh Somaliland I'm from Ethiopia يا تعالي يا الله زين سلامنا يا تعالي يعني علاقم እንዴት አታውቂም? እኔ ኢትዮጵያ ነኝ እየነገርኩሽ ነው። ይወቀው ያኔ አላውቅም። ያኔ አካለሽ እንደ ሶማሊያ፣ ሶማሊላንድ፣ ጅቡቲ ሌላ አላውቅም። ታዲያ ምንድን ነው ያወራሽ? አማርኛ እያወራሽ እኮ ነው። አውቀሽ አይደል እንዴ? ያኔ ሶማሊያ ታውቃለሽ እንዴ? ምን ችግር? አውቃለሁ፣ ሶማሊኛ አውቃለሁ። አንቺ ግን አማርኛ አውቀሻል። ችግር የለም እንዴ? ያኔ ፍሬንድሽ አንድ ኢትዮጵያ ነው እንዴ? So now let also me I'm your friend now and እኔም ያንቺ ጓደኛ ነኝ። አሁን ሁለት አለሽ አሁን okay come to Addis Ababa Ethiopia ne kalima dinkiisi aan dafirayba waxa guul xagaaba ku taala ma garanayo be ma taqaana adigu wariya Soomaaliga ma taqaana what about you وي جنبنا يا فيليج انا قلت تما وين أميرة وانا جنبي وحقول انا Somali كري انا قانا Somaliland is part of Somalia no Somaliland بزيغا ito Somalia بزيغا you see okay also እናንተ መገር ናችሁ Somaliland ሌላንድ ሰው Somaliland and Somaliland in ትንሽ ኢትዮጵያ roses okay የኢትዮጵያ ፓርት ናቸው እናንተ not for Somalia no ደሎ يوفين ወሪያ والله بالله وكرباش يا وحده شكلي لا هكذا شكلي جالس يلا لا ما صامر ولا والله بالله in the comment section they are telling me Somaliland is part of Somalia they tell me وريا شرب مش شجر يا ده Somaliya አይደለም ነው يا ده ኢትዮጵያ وريا guys Somaliland Somaliya انا اسمع guys triple guys بصوص ነው የሚያባዛው انا يا وطن انت كلا قلبي له والله بالله اذا سجل guys دوت بس يا ما يضكيجي Somaliland is big country guys ara Somaliyaዎች guys እየሰጡኝ ነው እዚህ Somaliland is big country no is not part of Somalia وكايري Somali ما هو استكتبه يا والله بالله ويكي قيلسيان شن بقول بيوتورين واكا قايل عندما تقعدش جيسي اوكي give me line give Somaliland is part of Somalia okay we don't know that now I know now Somaliland gift እየሰጠኝ ነው ፖለቲካ ሳወራ እንደ ለካ ፖለቲከኞች እንደዚህ ነው የሚሰሩት thank you from Somalia thank you so much guess أنا بجيبوتي بقى صوتي ده جيبوتي هو جوني ده
Somaliland is big country. ورساسة لقى رباها طبعاً. Yeah. بس سيجا مردنو Somaliland إيشو. هذا ليش ندي؟ Yeah, Somalia and Somaliland is the same country, the same blood. They are speaking the same language. This وريا بلوك هذه حبشة كان كوكلها الله. And Somaliland is Somali كله على شنايدي. بس Somaliland ولا Somalia وجيبوتي كله. إلكريا وإثيوبيا شنودي. أرلم. مجمرة نبر. First the same number. Mazar تلاقي. Tell me, Aniga Kuwasa. What is that? Huh? Let's start that part. Mendeno mitaro Esau. Somaliland is a big country. We love Somaliland. Big love. Sosa and Dandava. 3 rows, guys. Sosa and Dandava. Sorry. I can't say again. I don't know. That's why. والله Somaliland وقصة. مش أوقات أتني كده قطعي كده وريا Somaliland قولي لو تاجرتها. Guys, what is it? Nela, it's 2 rows. ما كنت أوقات أتندي. هو إنجليش كمان سيء أو قري. والله بالله وقصة استغفر الله. Family. Yeah. مش قر. Show me your flag. Bandra. Where is your flag? فلاج منا على طول ينا لاقم Flag. Now our flag is Arungade Bichakai. والله لاقم عندي Bandra kona bariziga on Kayet Lambda. You don't know Bandra. Take on comment section. Flag Bandra. Is it green, white? Green, white, red. Yanchi. Ara Bandra no alkut Bandra flag. Is it gonna be this like? So, Ethiopia. Do you love Ethiopia? I'm asking you. يعني لازم إثيوبيا. إيه توجه ليش Ethiopian? أيفلكم إثيوبيا. يعني تفلك على صومالا، تفلك على Somaliland, تفلك على جيبوتي, تفلك على ديردوانو. ليلا علىكم. Ethiopia تفلكين. أيفلكم Somalinya ليش نيدي؟ أراوينه. Somaliland is part of Somalia. Fuck you. Calm down. Don't fight. ትንሽ ምን ማለት ነው? በዚህ ጋር ምን መሽገር? የድሬዳዋ ልጅ ነሽ እንዴ? ድሬዳዋ ያኔ ነው እንዴ? ምን ድሬዳዋ ሶማሊኛ ነው? ያ እዛ ነው የምትኖሪው? እዛ ትፈልጋለሁ። እዛ አለሽና ሌላ ሶማሎ ሁሉ ታውቃለሽ ነው እንዴ? ታዲያ ምንድን ነው ኢትዮጵያ እየኖርሽ ኢትዮጵያ አልወድም የምትይው? አይወድም ኢትዮጵያ
ለምን ማይሩ ይገራ ኢትዮጵያ ረዋ ኢትዮጵያ ቻይላይ ኢትዮጵያ ለጋር ማካ ጆጌ ጉሜሰን ይሰዋው ማካ ከደክተ ነፍጥ በይ ከንተ ኢትዮጵያ ምን ማዳው ኢትዮጵያ ምን ኢትዮጵያ no انت كاتبي Somalia Somaliland ifte Djibouti. That one is small country. Ethiopia is colonized. No. You are colonized. We are not colonized. We are big country. We have this. Tatapar ulachum ichi on afar. ኢትዮጵያ ብር የለምና ችግር ያለሽና ማ ምን ችግር ያለው እናንተ ጋር ነው። ኢትዮጵያ ሁሉ ሶማሊኛ አካለሽ እንዴ? የኔ ሶማሊያ ነው። ምን ሁሉ ኢትዮጵያ ነው። ቆሻሻ ነው። ምን ችግር? የኔ ሶማሊያ ነው። በሱ ምርጥ ነው። ሶማሊያ ሁሉ አንድ ኢትዮጵያ ነሪን ይመጣሉ ሐለዲ ችሬ ሐበሽ ይወይ ግብዬ ኢትዮጵያ ከመጣሽ ማለት ነው እስር ቤት ገባሽ። እንደዚህ አታወሪ። ሄሎ ኢትዮጵያ ይመጣሉ ጅቡቲ ጆሮሽን ይዘን እስር ቤት ነው የምናስገባሽ። ሪከርድ አድርገዋሉ እዚህ ጋር አሁን ትታሰራለች። ኢትዮጵያ ሲገቢ ወይ 30 ኢትዮጵያ መብራት ይመጣሉ ጅቡቲ ሆሃ ይመጣሉ ጅቡቲ ታውቃለሽ እንዴ? ኢትዮጵያ ምን ያኔ አላውቅም። ኢትዮጵያ ሶማልኛ ታውቃለሽ እንዴ? ያኔ ሶማልኛ ነው። ኧረ ወይኔ አማርኛ እያወራሽ እኮ ነው አንቺ ሴትዮ። አማርኛ እያወራሽ እኮ ነው። አማርኛ ሁሉ አማርኛ ያኔ ታውቃለሽ፣ ሶማልኛ ታውቃለሽ። ኢትዮጵያ ያኔ አላውቅም። You see understand? No, I can't understand. But you are speaking. You are telling me I don't know Ethiopia. Why? I don't know Ethiopia. I don't know. See. No, Ethiopia is big country. No, guys. Ano Somali ba nakana wala ro Somali. Ban hay Somali ba ka dashay Somali ba nakana. Oday habash yar hasan kay gidri. Nas malisalen si inya wala ba chile raso ni mo. Es pushar bulis wala ኢትዮጵያ ምን ብዬ ልንገራት ለዚህ እቺ አሰማምቆ ዩኖ ካራማራ 1997 we beat your country 1997 ካራማራ ሶማሊያ ይመጣል ወሪያህን ወደሩ ሰከነ ገገነ ካራማራ 1997 ከስሞል ከትንሽ ሀገር ጋር እኛ እናውራም። እኛ ኢትዮጵያ ኤሌክትሪያ ይመጣሉ። ኢትዮጵያ ሁሉ ይሄዳሉ። ኤሌክትሪያ ያለ ሶማሊያ አይመጣም። ኢትዮጵያ ኤሌክትሪያ ይመጣሉ። ኤሌክትሪያ አፍሪካ is only Ethiopia. ምን ይላል? ላዮን ኦፍ وسأل قلت ضبيت تبعتك كيف Who is that? Hello. 1997 ኢትዮጵያ ሚሽግር ችግር እናንተ ጋር ነው ችግር እኛ ጋር 1997 ላይ ሶማሊያ ይመጣሉ። ኢትዮጵያ